Lu mau beli baju model apa? Lah sekarang gua, giliran gua ini. Eh, lu mau selepet nih. Lu mau banyak Ah, dong. ada yang bisa saya bantu, Iya, Pak? Pak. Ini. Eh, enggak, itu enggak. Saya bukan patung, Pak. Oh. Ada yang mau bisa saya bantu, Pak? Pak? Lipas sama lu nih, Li. Pas nih sama lu nih. Pak, Gua kata, Ah, mohon maaf, gua kata Pak. Nora marah lu. Ini buat perempuan, Bukan Pak. apa kita beli nanti di rumah nggak sedang. Pakai nanya lagi. Mbak. Ini kasih tahu dong tukang sapunya. Eh, kamu sini. Kalau mau Apa, nyapu Mbak? itu yang benar. Coba kamu sapu di situ ya. Coba Oke. kamu sapu. Lu ngapain sih gua kesini, lu kesini ah? Gua sebel kalau sama dia. Kalau Sini. kalau nyapu itu yang benar. Kamu kalau nyapu yang benar ya. Jangan suka main-main. Iya. Ayo, ayo yang benar. Karina, Karina. Ih, mulut kamu bau karbit. Oh, lancang dia ya. Manis. Eh, Lancang. sini, sini. Kemarin lagi dong. Ya, Tiba-tiba. ayam gubuk, ayam gubuk. Ya, Apa tuh? Apaan sih tuh? Sini, sini. Mas saya pecah. Sini aku bilangin deh. Apa? Tiba-tiba tertidur pulas. Udah tahu butik lagi berantakan. Dia malah main kenapa, Bu? Pengumuman, pengumuman. Butik ini ada. Saya lagi habis nih gua diisi. Butik ini Ada sel. Butik ini ada sel lagi. Ketangkep lu ya. Sini. Ayo. Ketangkep lu ya. Ketangkep. Gua pegang, lu ngerap muka gua puas banget lu. Hah? Ada apa ini? Aduh, ribut sekali. Eh, lu tadi ngapain ngerap-ngerap muka gua kayak apa coba? Enggak. Coba lu ngerap-ngerap muka gua kayak apa? Tadi cuma gini-gini. Lot, lu mau beli baju model apa? Ban. Lu mau beli baju model apa? Baju. Lah, kemarin gua udah beliin. Lu. Lah, lu lagi. Gua nanya buat lu setan. Model apa yang lu beli? Kemarin lu gua beliin baju dua lu. Gua mah udah, sekarang giliran lu mau beli baju model apa? Lah sekarang gua, giliran gua ini. Eh, lu mau selepet nih. Lu mau banyak dong, Ah, ada yang bisa saya bantu, Iya, Pak? Pak. Ini. Enggak, itu enggak. Saya bukan patung, Pak. Oh. Ada yang mau bisa saya bantu, Pak? Pak? Lipas sama lu nih, Li. Pas nih sama lu nih. Pak, Gua kata, Ah, mohon maaf, gua kata Pak. Nora marah lu. Ini buat perempuan, Bukan Pak. apa kita beli nanti di rumah nggak sedang. Oh, gitu. Jadi Bapak mau cobain aja, Pak. Ya udah, cobain aja, Pak, Pak. itu enggak muat, Pak. Kalau yang ini mungkin muat, Pak. Muat, muat. Yang ini mungkin muat. Muat. Badannya emang kecil. Ini baju buat gua, Lot. Iya sedang. Enggak salah, Lot. Nih. Tuh. Kebalik, Pak. Pakainya, Pak. Pak, muka lu yang mana, Li? Kagak ada, hilang. Pak, Ini muka. Bapak mau nyari yang ukuran kayak gini mana muat, Pak? Mana? Jalannya berarti begini gua kemarin tuh. Buat dia. Mana sih? Berapa duit Pak, nih? itu sih hanya 135.000 aja, Pak. Buset, mahal amat. 135.000 nggak mahal. Bisa tawar nggak? Tawar berapa lagi, Pak? 135. Emang nggak? Jadi mahalan lu, Lot. Harganya 200 suruhnya. 135 Bapak, saya ngomong. Pak, kalau Bapak punya istri yang lebih gede, saya punya Pak. Ini Pak, ini bagus. Bapak mau contoh nggak Pak? Istri saya besaran dari ini. Hah? Badan- Eh ayam contoh. Yang itu berapa? Yang itu berapa? Ini 175 Pak. Berapa duit lo? Tawar ya. Dicontoh ya, mau dicontoh. Boleh, Coba boleh. dipakai dulu ya. Mas sini, mas sini. Sini coba kamu sini, sini. Kamu sini. Nah, nih segede gini nih Mas nih bisa kalau dipakai. Masih bisa muat, masih muat. Ayo Pak ya. Bisa. Coba lihatnya ke sini Pak. Sini. Ya. Nih, pala lu yang mana sih? Yang depan Rina, palanya pakein, yang Rina. rambut. Pakein ini. Itu muat nggak ya? Muat. Tapi ininya kayaknya lebih kecil. Nih, Ini ya. gadis atau janda? Coba dulu. Ya, copot Iya. dulu. Coba Iya. Pak, Nah, tolong dipakai ini, ya. pas nih. Iya. Ini pas. Iya. Coba tangannya masuk sini. Ini pas nih. Masuk Nah, tangan. Bolot, ada yang Nah. dimainin sih. Pakai. Iya, yang Kenapa satu kagak lagi. sih? Muat. Harus pakai. Iya, Nah, kepalanya makasih. nyangkut kan? Ah. Badannya kecilin dikit, serut. Nah. Bisa. Aduh. Nah, Iya, nah, Iya, oke. tuh bagus kan? Pakein topi. Nah, iya. tuh, Oke. itu bisa bagus. Bang, ini ambak-ambakan begini bekas tawaran. Tawuran, tawaran, Lu ngomong asal jadi aja lu. tawaran. Makasih ya Mas ya. Ah, terima kasih ya. Nah, itu kalau Oke. sebesar itu juga kita ada bajunya ya. Iya, Tapi ini di harganya sini besar-besar kok, kemahalan. Pak. Oh, cari yang murah lagi Rina, coba cari yang murah, Murah-murah. Ini juga lebih murah ya. Bisa Bapak coba buka yang ini? Ini aja napas susah Oh, apalagi iya. ini. Oke, Pak Bolot, Jahitannya losinan. jahitan losinan maksudnya gimana, Pak? Yang anu juga yang banyak tuh. Ya, Oh iya memang jahitannya banyak. Kalau benangnya harus pakai banyak pastinya, Pak. Bapak mau coba? Atau mungkin Bapak mau coba yang ini? Boleh? Ini berapa nih Boleh harganya? dicoba? Ruben, siapa? ini kenapa sampai berantakan begini? Kami tadi dirampok, Pak. Hah? Kami dirampok. Kalau dirampok itu semuanya dibawain. Ah. Ini berarti bercanda kali ya? Ah, enggak kok, Pak. Enggak, Beneran. Kami tadi baru saja dirampok. Sedih kami, Pak. Lu, Bapak lihat. Lihat wajah Muka dia. saya dicabik-cabik. Abang beli baju. beli baju. Kecil, kecil. Gue nih yang punya di sini. Lu gua aja juga kagak keduman. Kayak yang punya duit aja dah. Ih, Ini bosnya. Yang iya, gue ya bosnya di sini. Bapak bosnya kan? Iya, Bapak bosnya. iya ini gue bosnya. Bapak. Lu sama aja gilanya. Nih, kalau kerja tuh yang bener. Layanin nih pembeli. Ya gimana sih lu? Iya, Pak. Saya pakai Iya. nawar. Udah bayar. Yang punya bayar apaan sih? Yang punya ini. Buset nih lama-lama gue berantem sama dia nih. Jangan Pak, maklum anak-anak Pak. Kasih tahu dong gue yang Udah dibilangin bapaknya budek. Ini gak ngerti, maaf aja ya namanya anak-anak, Pak. Pakai celana yang udah orang-orang mang yang cekak-cekak gitu. Potong lagi kemana, Pak? Pak, Sekarang gini aja, hah? Sekarang gini aja. Lu sama gue lu nggak usah beli. Lu termasuk gue mau servis di rumah gue, ya. Sini. Ngapain ya? Hah? Mau ngapain? Lu jangan suka macem-macem udah. Ini saya mau beli apa ditangkep, Pak? Gak usah beli. Ini pakai aja sampai di rumah. Ntar juga orang pada tahu kalau lu orang gila. Aduh. Untung mereka semua udah pergi ya. Penonton! Gara-gara lo nih berantakan. Gara-gara lo nih berantakan. Tapi tenang, abis berantakan lapar nggak? Aku lapar. Lapar nggak? Lapar dong. Tenang, gue punya paket bareng Ramadan. Apa ini? Nih, udah buka aja. Wow. Iya. Nih. Sahur kek, buka kek, semua jadi lebih mudah dengan adanya McDelivery 14045 yang bisa ditelepon kapan saja 24 jam. Anak cucu belum pada datang, pada mati kali. Lebaran Enggak. begini. Belum mati, Be. Kan mereka mau suwong kemana sama kita? Bukan kita yang datang. Hah? Kita yang harus datang. Yang harus datang ya bukan kita, mereka datang kemari. Begitu datang, assalamualaikum. Tangannya cium.